Алексей, что случилось? Почему «Кристалл»? Почему не резиденция? Без комментариев, брат, некогда вообще. Ты просто не знаешь, без тебя всё решили, наверное. Я в один момент проснулся с утра и понял то, что надо что-то менять. Менять диджеев, ведущих. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, туннэ басьтӥськом интервью милям парикмахеръёслэсь. Что ты болтаешь? Я хоть ничего не понимаю. Ӟечбуресь, Маша. Здрасте. Исэнмесэз, харлик. Вераськемез уг поты. Ладно, пока. И мы начали с клуба. А честно, там просто в баре цены дорогущие. Напиться я не мог, пивка взял, всё, денег больше нету, на вход денег нету. А ещё и танцевать надо, тёлочку снять, домой отвезти, а денег нет. Да катись этот клуб. Короче, «Кристалл», всё. Чеберина, чеберина, мон аслым тонэ малпай. Чеберина, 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 чеберай. Марина, туннэ тӥляд дэремды туж чебер и прозрачный. Я, тау. Зэмос дышетӥсь уй клубе но ветлэ брюкиен. Чеберсэ Инмар сётэм, чеберина, чеберина. Пумиськем дырысен ортчиз ни ӝыны ар озьы, тынад соку ӧй вал нылашед, и туннэ тон озьы ик пукиськод огнад. Мар луиз, Максим? Туннэ луоз конкурс. Вот, и мон малпасько, кинэ ке мон шедьто та конкурсын, ну, кыӵе ке нылаш мыным синмаськоз, но туннэ уг берты мон огнам. Это ещё мон инты спорить каром, тон туннэ но нокинэ уд шедьты. Татчы сёркуд мугорид но, тӧлтэрикад поръямед. Миранда, вань-а мынам юанъёсы бырйид? Мынам всё. Чеберина, мон тонэ кема утчай. Чеберина, чеберина. Тон ми нылъёсын тодматским? Маша изы. Соос дась. Али со нылашен али ӧд ке тодматскы, ӧд ке вераськы, сётӥськод мыным 100 манет. Али сразу? Али. Тӧдьы буса улӥсь ӵына вӧзъялоз чеберлыктэ. Коть бикини, коть зыбына, возьматоз зэмос тустэ. Удмурт ныл тон, чеберина, туж мусо. Вика, Аня. Учитесь подкатывать. Монет. Тон туннэ соин кошкиськод-а, мар-а? Чеберина, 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 чеберай. Юан, кызьы солэн нимыз? Максим. А солэн? Девочки, встаньте все красиво. Лошара. Чеберина, чеберина.